Chim tshaj plaws. Kuv niag qhov tuag qaib qus tag nrho ntawm no. Chim tshaj plaws. Kuv rab phom ncaj tsis tshua heev tua tsis raug. Kuv mas chim tiag tiag li. Plaub ib qho mas yam kaj niab los xwb ntua. Teb ntsag tim ntawd na, ncaj tsis raug thiab. Zoo nkaus qis zog lawm sub, khwv mas rov qab plab lawm. Kuv muab tus lau qaib tso kiag no, tso kiag no, tuaj txog ntua no, tuaj tag nrho dhia no puag tod. Chim tshaj plaws. Kuv zaum kiag ntawm lub qhov paus ntoo no xwb na, zaum kiag qhov no tuaj na. Chim tshaj plaws li tsoom phooj ywg, chim tiag na. Ib tsoom phooj ywg cov saib na, tus lau qaib qus puas tas kuv nyuam qhuav tua ntawd, nws khiav tuaj tom no, tuaj tuag tom no lawm, tseem tsis tau tuag thiab, khaws tau lawm. Nej saib kuv tus lau qaib qus daj, tus lau qaib thib ib uas kuv yuav 2 lab tawm na, tuaj tau tus qaib qus no. Saib, qaib qus tiag tiag. Kuv tua ntawd na, kuv tua kiag ntawm ko tab sis tua tag nrho ces tsis tuag, yog ces dhia los tom no lawm ces kuv twb tias ntshe tsis tau noj na. Kuv mus khaws qaib tag twb los xaib tag chaw tag twb poob siab tag lawm, tab sis kuv los txog no na cas tus lau qaib ya tuag qhov no thiab, pw qhov no mus tsis tau lawm. Rab phom phom plav xwb, tsaus ntuj tsawv tua tsis raug. Yog phom Hmoob mas yeej tuag kiag ntawm chaw. Rab phom plav xwb zoo no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv mas chim tiag tiag li. Kuv nyuam qhuav tua kiag ib tug qaib qus ntawm no thiab. Plaub mas ya kaj niab no xwb mas kuv mas chim tiag. Kuv rab phom mas cas tsis ncaj kiag. Chim tas. Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws. Tag kis no mus dib ib tag kis los tau ib tug na. Kuv tua ob phom tab sis kuv tsis txawj tua phom heev thiab rab phom tsis ncaj heev. Tua ib tug plaub ya kaj niab tsis tau, tau tus no xwb na. Tus lau qaib tus nrad no, ib tshaj plaws li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, xyoo no mas kuv tus lau qaib no mas ib tiag tiag li na. Tag kis no yog thawj thawj xyoo kuv mus dib qaib qus ntawm lub xyoo 2019 no. Thawj tug yog tus no na, thawj tug, tus qaib no dib tau thawj tug no tus no na. Tus thib ob, kuv tua ces plaub ya kaj niab xwb. Tam sim no lig lawm thiab los mus tsev na. Kuv hnov ob tug quaj tseem tseem xwb. Kuv dib ces thawj tug tua laib, tus thib ob ces tuaj tua plaub ya kaj niab xwb. Yog kuv mus mos ces laib mas tab sis kuv xav tias ntshe tuag no, kuv txawm kav chawj ces ib pliag ci ya lawm na. Chim tag li. Mas saib na, kuv tus lau qaib no xyoo no yuav dib tau heev na. Kuj tsis zoo nkauj thiab tiam sis lub suab qua mas kuv nyiam tshaj plaws na, qaib na, tus qaib no lub suab qua na. Qua zoo tshaj tej tug qaib qus na, qua zoo tshaj tus kuv tua no na. Ob tug tua no qua zoo tsis npaum tus lau qaib dib no na. Ob tug qaib qus na. Hiệu quả của ngày hôm nay là rất là thắng đạt. Con gà của mình bán được một con, bán hai phát. Phát thứ nhất được, phát thứ hai lại trượt. Nyuam kuab li mas. Gà mình nhá. Kuv tuaj los qaib daj na. Khuv xim tshaj plaws. Yog kuv lam tua tau tus pem thiab mas ntshe tau kiag ob tug mas zoo siab tshaj plaws li no, tsis muaj ib yam pauv tau li, tab sis khuv xim tshaj plaws, phom thib ob tseem tsis raug thiab, tsis tau noj thiab. Lwm zaug mus mas yuav tsum nqa phom Hmoob xwb thiaj raws tes.